I aviá un vielh a Gaudent qu'aviá hèt, èra de 14, e qu'aviá hèt Verdun. I èra demorat, m'aviá tot condat, eh. E qu'i èra demorat 3 meses a Verdun, e que m'aviá condat ahèrs que's passavan, e quand arribava a una certana frasa, que's fotiá a plorar. E jo que ploravi tanben. E era istòria que l'an contèc 50 còps, mès 50 còps que plora. E qu'èra vertat, çò que didiá, eh. Que tornavan a partir, e que partián a 20, enas tranchadas, nà atacar, e ce que tornavan qu'èran tres o quate, tot aute qu'èra mòrt. E alavetz que se reünián dab un aute batalhon, l'endeman o que tornavan a atacar, que partián en 30, alavetz que m'ac contava en francés, que jo sai pas tròp explicar, mès que partián e tornavan a mitat. E ainsi de suite, eh. En tornèc pas guaires de 14. Tot aquerò pendent 3 meses? Oui, oui. Qu'èra a Verdun pendent 3 meses. Non, e que partivan, donc que partivan cada dia, e cada dia quand tornavan? Ah, oui, oui, e que tornavan a mitat, au mens. E alavetz que's didián: deman que serà jo.